Kaj ka romni? Onda na dži katar o aškamo i tiri. Me džanav sose i tiri. Kaj vaćardem laće te ćerel manđar ači iftarese so sviđol pe manđe. Voj phenda, hajde la ili te postisare, ni postisare manđe. Subhanallah. Me sabale inđardem me čhen ani škola. Veš i bari čhe bešla manca čhera, čala kanđe. A pučol ma, tata kaj i mama, phenav dželi ke mi dej te bešol. E sabale kana uštili najsa. Subhanallah. So šaj te ovel kava, kaj dželi gija? Amen i ponašimo džungale prema late, subhanallah. So šaj te ovel kava gija? Ama hajr, inšallah. Me džanav sose voj durili andar o čhito. Aračiše, ke ponašisalim gelaske, phendem, ćeresa manđe khanči iftarese. Subhanallah. Sabri! Ha, tata. Lav ko tata. So ćere? So ćere? So ćere, vaćer? Pa kaj mama? Me čhe mama šaj dželi te bešol katinde, šaj dželi ki mi dej. Pa odar ači katinde naj. Odar ači, subhanallah. Me ni ćerdem la sa žurma, me ni halem la sa ači. Veš ke phendem laće, kaj te ćerel manđe khanči majlače iftarese. Sose kana posti džal či godži, ke sar savo hape, subhanallah. Sose ama, amen kova ćera samo Allaheke vaćardem laće, te ćerel manđe khanči hamase, subhanallah. Tu džane kaj o tata me ni, tu džane savo dad si tut. Dali me vaćardem tumenđe ko khanči džungalo lafi? So ka vaćarav će duje phenđe te će phrareske isi ani škola. A sose tu mi čhe ni dželan ani škola, motoj tatase? Pa, čak tuke halem tume. Ni ćerdam žurma tata, arači katar aškamo, anglal iftari, 2 sahata vaćardem laće, ćeresa manđe khanči hamase. E arači, me ni halem khanči iftarese mi čhe. Veš kova ke ćerdam tu arači. Ama sose holali, subhanallah. Naj kava lačhe mi čhe. Te durol i džuvli katar o rom vi khančeso, a naj la nisavo razlog. A kana ka aven će phral andari škola, će phral hem će duj pheja. Ka ćera lenđe khanči hamasa me. Ako kaj postiv, me ka ćerav hamase. A so sangja tužno, motho mange? Na, mi čhe, ma dara, ma dara, ma dara. Ka ovel tut, ka ovel tut. Ama vallahi, tu džane korkori savo dad si tut, vi khančeso khanči ni ćerav. Ama vi so de greške ćerdam manđe, me ni vaćardem laće khanči. Ama nejse, hajde mi čhe. Hajde, ma mozor. Sose ka vaćer me dad, či me khanči na vaćerda laće. E, Sabri mi čhe. So ćere? Ačha o paj, so ćere gija mi čhe? A kaj mama? Ni alana vilitar? Na. Subhanallah. Kaj ke romni gija? Ni džanav. Muk ćare mi čhe, me ka thav. Uš mora te ćereš šauranđe khanči ka ovel andari škola kana će phral. Ava kaj, šun. Tu ma mrzol tut. Voj an piri holi gija ćero. Voj si holami mi čhe. Ma mrzol tut. Ka aven sa lačhe buća. Te avol te ćerava lačhe ke problemija te marav la, te avol problemi khanči me, te avol ma problemi lasa. Tu džane čo dad sar si prema tumende, sar si prema late. Ama hajr, inšallah. Inšallah, Allah ka andurila ko fikri, ka ovel tut pale čhere. Ama so ćerol manđe kala buća? Subhanallah. A kana ka aven e čhavore, ka roven, ka ćeren kaj mama. Subhanallah. Ama arači bi khančeso durili. Ni vaćarda laće o tata khanči. Tu džane ke kana si me krivo vaćarav. Ali subhanallah, me ni vaćardem laće khanči mi čhe. Ma mrzol tut, muk kala kate gija, hajde. Ma mrzol tut. Sabri mi čhe, so ćere? Pa čisto, tata. Ma so čisto gija bre mi čhe? Pa kana ka avol i mama? Pa čisto si. I mama ka avol. Te na dželi te bešol ja ke mi dej, ja ke pi dej. Pa odar ači katinde naj. Kana već sar aven e čhavore andari škola, so ka vaćarav me džavo mi čhe. Muk kola buća. Av ke čuti. Av ke čuti. Sose i džuvli durol katar pejgambereso čher? I aver džuvlja, e Roma, maren le, phirado, trošin love, katastrofa e buča. Ama me ni ćerav laće khanči. Me ni ćerav problemi lasa mo čher, mi čhe. Naj amen nisavo problemi, subhanallah. Ali tu ma mrzo tut, inšallah i mama ka ovel. Ma mrzo tut kolese, ka ovel i mama. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Phralalen hem phenjalen ano dini islam. Vaćerela o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: I džuvli kana durol araćasa andar piro čher, a naj la nisavo razlog, e melača ka prokletin la katar o aškamo dži ko sabaho. Subhanallah. Me pheja, pazin sar ponašin tumen hem so ćeren. Ma dičhen so god onese te duron andar o čher. Ma dičhen bilo khančese te ćeren tumenđe problema ano čher. Nego, subhanallah, vallahi, bičhalda amenđe e romnja te čhaven, kova si amenđe više iskušenje katar o Allahi subhanahu ve teala. Ali te manđe tut će romnjasa. Kova manglipe direkt prebacil pe pe čhavore. Sose jekh familija ano čher o Allahi subhanahu ve teala bičhalda. Ćera amenđe halali kaj grešisardam. Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.